Phung kaham jotono no haino hai lamsokwi rw ta kaisa kwtal vlog o. Tabuk hinkhe ano kontio ang phungni breakfast swnamwi tongo, tamo hinkhe atta roti. Hinkhe swnamwi paikha iko tabuk chana simi se baki. Chini nokni khe phung ajiri bachaui train kaui thangkha Agartala o. Jirania o se ma ongkhornai bo tang hinkhe train Jirania jora cholio tabuk. Hinkhe ma hwnkhe mamui songwi mai twi chaui nai ongkhorlangkha. Phungo kaisa iko omo khakulo duita pai ri phaigra kha. Side side khainai 120 taka ma rikha bo kainwi. Babuni srado phuru mui borok songnani rok phano wngano hinwi nai twi phaio. Hinkhe ar pore lokti song hwnkhe tini sopaina pho. Mui hinkhe phantok berem twi song kwlangkha ma hwnkhe tabuk o ata bai chai paigra nakho. Tabuk khe ani mama no mai rok chari rikha, hwnkhe tukurunani barja mai tongo tei pas baki, hinkhe mama khe yango thwngwi tongphaio, hwnkhe twi muthungwi nai yango rwi rijak ang khaito, tei panjogwi tabuk bono tukuruna simi baki hwnkhe phungo ang ata chamani khe ani mama no mai charwmani piyang sujakya kho, tabuk bono tukurtwi tei sui rwnai ta. Hwnkhe tabuk bon tukur bainai mwktwrwi thangkha hinkhe lokti song phainai po ma hwnkhe ayango thang paikha station bwkhago tei tamo tamo khakulo rok buini rok khakulo kwrak rok tongo abo rwtwkna thango hwnkhe lokti song khe to chwng je dino phai mane uskango ta. Uskango borok khe last ni train bai Agartala thango, chwng khe Dipon train bai phai, borok khe last ni train bai thango, borok chwngno na phaina phaiya diba aphuru ta. Hinkhe borok tini kiphilnai kaka soro salsa, kaka song mangnwi tongo, kaka mangnwi ni jono horsa thulaikha, hinkhe tini khe borok kiphil tongo, hinkhe ma sao borok phaina pho mai chana pho hinkhe mui song tongdi hinwi hino, hinkhe am bagwi phantok simi tongo, phantok berem bwtwi song tongnai, emne phantok berem bwtwi ma song, ma bwrwi khe song kalang hwnmale. Miya sarigo tok bukur mojeng khaima jaga se buli phantok berem bwtwi song kalang thangja naila. Ang khe tamo hasing bahai bahai wng tongkha. Chai paisi saimano tok bukur kaisa manwi riro. Ata bai chamani ta ang khe. Hinkhe tagan bwsano tukur rigana, bon tukur bai khe se bo thuka thuka thuya khe ba mui song lainai ta. Ani mama tukui musui tabuk khe thwngwi tongo, hwnkhe yang khe ang khe phantok berem bwtwi khai tongo. Kutuk, kutuk, kutuk. Amse donya rwna hwnwi nai fridge thang nai male fridge donya se kwrwi kha. Hinkhe phantok nwi ko hai khe raui rijak ang pura thas khai tini. Amtwi hinkhe rai, hinkhe rai song khai thok bo. Donya rwna hwnwi uansukmani donya se kwrwi khe tabuk tamo rwnai khe piyaj bo kwrwi. Agoi risum piyaj rwkha hwnkhe aro nangya risum se rwkha aro. Hwnkhe risum khe kwrwi banda bo belai se kwrwi kha. Oro khe banda torya sini tang khilaio, omo khe banda belai maya. Mama yang ta phaide. Ye hai banda ka. On marnai bwlai kisa misa motom drop. Yang ta phaide. Kok khwnaya juta bo kaya phaiti kha. Ang ta thani ako. Ang ta thani. Ta. Tamo, tam basa sapai se rwng, ayang ta thani harpek. Yang thani. Tamo? Tamo sao. Sopai lai khe aboro hiyan tam camera hamliyo. Phudulo dulo. Kwtal san tongkha, chwrai laha. Ba. Wachiba yethek phologwi chips chai tongo. Yang bo charna phaijak o. O. Phantok berem bwtwi no oro miya tok bukur mojeng khaijak amse ma. Waisa na arjo phantok berem khairwjaknai la. Phantok berem tamo ang khe swtwi bahai bahai hin tongmani. Agoi swtwi bo hasing bahai. Tamo hasing na belai de togwi ri khana ma bahan tong tiro ta. Mui songbai nai, mai bo songwi ri sino hinwi nai. Mairum ni sapikhe boksana thangma se mai se songjak rice cooker o. Hinkhe o jaga o Mairum se phoran mar phaisi hai tamo thampui bakha sa aswk. Hai khe se phoran mar se rala rankha haiphano tei kisa rana tongkho. Satung bo tungo tungya wngjak. O chumui se kotor hwnkhe boro bo tungsinai hino. Tamo swk thampui bereng kha sa o mairumo ba ari. Ta tubu khala. Tubli ang obo. Borong suchi mino. Kangnwi. Naithoka. No se mota moti sinse bisi paikha bwla sa. Chwng se. Chwlai 3 ghonta rok hai aro Serena doctor ni. Omo kabui nai ma dodoro doro ma phailaimani. Phil de hi phil gari nogo chumna de phataro. Kho busuk mar sao khe. Khok busuk. Nogo chumna phano hai kam khai bro chumna hamya de ba. Khoroksa chumkha hwnkha khe. Khoroksa bo borok se chumjak chumman hai ma tong bwla ang ba. Bini se size abo. Ani omo ita same baban kwthwi phuru kwma langmani kwtal. Borok kwmajak thangkha sa nangkha. Baba thwi phuru. Sabo tlang thang. O kwthwi sogwi phungo khe. Kwmai thangkha hwnda. Maibok mani horo. Camera hamle phurjajak camera o dukhu manjak. Glass o. Tabuk hinkhe koita tam tong naidi norok. 3:40. Hinkhe ani mama khe thuma bachaya kho, ang khe thui bachakha, lakti songkha ayang jaga digi o thangjak. Hinkhe ani mama jokhon thui tongo, ang mai kisa chaina gana. Phungo je ata chamani mai chaya kho. Mai ok khoila ha. Mai chaina gana kho. Rwngya kho, singra chalainai tonglaio tabuk khai. Lakti song ayang ni phaikha. Big Boss naikhe ani mama khe thuma se bachaya kho. Yang naigidi singra bachai sarampo. Musu munya. Hor kwbang bini hor kwbang. Hingke bising munya khe obo se mana sinai kosom. Mui le thok ase. Mui le thok tor mui. Munya ta. Puri le mui bo kwbang kwbang bo. Ei, tata. Dogano khaijak. Be sinang. Tabuk hwnkhe bazar rok berlaiya kwlai baini bini mari songrok bai ma lainai. Chini oro phai kok salai borok khe eko ongkhorlai tonglaikha thangnani hinwi. Kok amswk thoklaikha biri tisana tuition pok thangbaikha. Hinkhe dara bo sokpaikha hinkhe borok khe tabuk nogo thangnai tongkha. Dara sokpaiya sini khe chini oro gobre lai tei chwng daily mangno. Hinkhe obo khe baini Dumosarani bini mare pho. Dara bai bini o baini bwsai hinkhe borok khe kwnwino gari chaloklai ang bagwi borok kwnwi dol hinkhe borok bihik bihik dol wnglaikha hai tei eko. Hinkhe borok thana nai tonglaikha tabuk. Ang bagwi chwng bongno narwgwi rohorna nai tongo. Naidi aro bai. Bukhuk ta, tatari ta. Ei, sajwk kugui kapkha. Ei. Borok rang malai aswk pailaisa. Tamo bagwi aswk pailaikha sa? Ha? Borok rang malai hino. Horo mai se hin tongma le ang. Mui. Obo ang songna da, ang se kothok khe songna rwngo. Songya norok songni hinkai. Bo se thogri songna rwng hwnla. Ang khe thok kwbang rwi songnai ta. Tep thoknai jat. Thangka thangka iko bono chari rigana ma khai. Thangkhe saichung no dik dik. Ang saichung phaikhe se mama nwng dik dik. Ha? Yong bwrwi song thangma khe bole. Mai sai tonglaikha, biri sino pogwi tongwi ko muitu bai tok bahan songo, tokoma bo sai tongo. Jitendra khe sini logi achugwi logi rwo. Wngkha mwtaini wngkha natetwi. Hwnkhe chwng khe mai sai tonglaio, gan khwnatetwi hwnkhe bo khe oro chwngno logi rwtwi bini dadani sumui karwi phaikhe tamna hinwi amse tongo tongo ri, tongo ri tos tongo ri hinwi thanglangkha biyang jani bo. Gana ni mobile o se hinkhe. Rwng rwng ti hai nomona wng tong tikha. Is, pungri si maya. Are. Basi si dos nda, tak nwng khai kwrwng si basi si dos. O kopal. Gan kholi maya maya. Wngko pungri phan mandi ta. Pu pungya khukti mang hap tong kha. Ya, nini bisi baran tong khai bo. O, bola store tiu kha tipo. Dur. Maya, maya. Ringya, pungya. Phusungkha sukma hai wng tokha. Wngya, wngya. Phasi simi resi na? Acha. Kok Tripura song. Dur wngya. Dur wngya nini abo. Wngya, wngya. Khukti ba wngse habai jili jalak se nuk tong sio ang le. Dur, wngya, wngya. Tabuk hinkhe mairok chai paikha, kubaikha, Jitendra songbo thanglaikha nogo, hwnkhe yango 10ta tamo nai tongo, tai 10 baki, 10ta tamo tongo, TV nai tongo, ani mama bo thuyakho, ani bagwi TV nailai tonglaikho ta, hinkhe tini to chwng simi nogo. Ani mama bai kenai hinkhe ayang khe ma songya hinkhe dok tongo, dok kubra tongo, ma tongo, hinkhe borok khe mairok chayakwi thus thubaikha, siring sora wngjak, TV da bondo khaibaijak. Hinkhe ani vlog bo tini ah jaga nang simo no. Chini nokni khe tini phungo thangmani tini sokpailiya, khwna sokpainai hinwi sao, khwna bwrwi sokpai ang siro, khwna tei emni se roibar hinkhe. Hinkhe somar khe bini school tongo, somar khe sure sokpainai khwna sokpaiya phano. Hinkhe to bo sao to ano khwna phainani chesta khainai hinwi. Hinkhe chwng simi nogo haiphano kunu wngya. TV nailai ako lainai mwktwi phaikhe thulainai tei ani mama bai kenai. Hinkhe tini vlog bahai ma tongjak comment khai sabaidi tei subscribe khai kurok jora kwtal nai tongnai rok jotono subscribe khai rwbaidi hinkhe like tei like kaisa ridi jotono no hor kaham.